ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа нап рылаҳамкыр, даараӡа аҭагылазаашьа цәгьахар ҟалоит. Уажә иахьа иҳамоу аинформациала, ҳқыҭақәа рҿын хыԥхьаӡара рацәала ицәырҵуа иалагеит амармалташьтәы. Иазгәасҭар сҭахуп, нас, лассы-лассы иуаҳауеит ақыҭақәа рҿы уахьныҟәо, Урыстәыла ацхыраара ҳарҭеит, 300 миллион рыхәа аԥара аарышьҭит ҳәа, аӡәымзар аӡәгьы аԥара ҳәа акагьы ааимышьҭӡеит. Убырҭ аиқәыршәара иаҿуп абри агәыҳалалтә еидара, гуманитарный груз ҳәа изышьҭоу. Убри иазгәаҭоуп, 3 шықәса рыҩныҵҟа 312 миллион рыхә ацхыраара ҟарҵартә. Макьана акагь ҳмоуӡац, уи аныҟалогьы макьана ус иаарласны иҟамларгьы ҟалоит, избанзар уаҵәҟьа аминистрцәа реилазаара, Урыстәылатәи аминистрцәа реилазаара уи ақәшаҳаҭра арҭароуп. Ҳара ҳаҩныҵҟатәи ҳамчқәа рыла аусура ҳалагеит. Иацтәи, иахьатәи амш инаркны араион цыԥхьаӡа ахәшәқәа шаны ирыҭоуп, зегьы-зегьы дасу излаилшо ала аусура даҿуп. Ҳәарада, ауадаҩра зцу азеиԥш дгьылқәа рҿы атехника ҳхы иархәаны аусура ҳалагар, уаҵәҟьа еиҿкаатәуп агәыԥқәа. Урҭ ауалафахәы рыҭатәуп, урҭ иара атехника аус зуа рыхәшәатәуп. Убри аҟынтә ҳара уажә аҳәынҭқар хада ихьӡала, аԥыза-министр ихьӡала ашәҟәы аҩны идәықәаҳҵеит абарҭ руалафахәы ишазнеитәу. Ауааԥсыра шьыжьын рыхәлаанӡа, нас, амра ицәгыланы ашлангқәа кны ахәшә ақәырҭәо, џьара уалафахәык румҭакәа, ус уи еилкаауп, мышкы-ҩымш ахара, ноиабр нҵәаанӡа абри аус адулатәуп.